Итоги хенене хигисахасре информационной бери кюнит мюктюр тахартин кюрёгат студияга Татьяна Филиппова. Магнай сурин сонунтан. Ну и добро пожаловать в председателе Михаил Мишустин Джакускайге келен қалануны ойур бахардарын содуларын туратыга муньяға ютта. Аммалу хугар Сибир сол көрі өчетінем тәтілер. Чурапчылу хунарылақ нехелегер ұрас бюро бұруда байнені тұрордылар. Уга Барбаджаңы улуғын ағам састақтыра реабилитациялыр кенге доробияларын тұпсараллар. Сунтар кокуну тугар хүрбе тоқсу сылын үлелер, агры хайсқалақ лағыры үлетін сырдатықпыт. Бүгін дойду бұрабытылыстыватын берседетелі Михаил Мишустин Джакускайге келен қалануны ойур бахардарын содуларын туратыға тұхламмыт муньяға ытта. Онна Илдар Ханайсе Николаев ихтинер битнен. Күн бүгін саха сергер 11 ойур бахары білетінер. Бұ бұлырыңы көрдіріттен 15 төгіл көрі. Итенне республика салаячыта саха сергер сухаллық уоту умылары күйір бүтін тоғылуан етті. Михаил Мишустин регионнар салаячыларын докладын істен баран ойур фондатын сергер бахардар енерін 2 төгіл ачатарға сұрдақтады. Подписано соответствующее распоряжение правительства о выделении 1,5 миллиарда рублей. Около трети из них предназначено именно на борьбу с огнем. Часть средств предусмотрена на работы по локализации и ликвидации возгораний, а также меры, необходимые для снижения рисков их возникновения. Около 230 миллионов рублей от суммы пойдет на оснащение межрегионального центра «Север», который создан по поручению президента. Соответственно, будет закуплена специализированная техника и специализированное оборудование. Сотрудники организации оказывают помощь в труднодоступных территориях, ну и, конечно, в том числе с использованием авиации. Отсутствие топлива и возможности до заправки воздушных судов. Сами понимаете, радиус подлета наших вертолетов – это 250 километров в одну сторону. Пускай это мы говорим про 500 километров, но это ведь вертолету нужно обратно вернуться. А где там дозаправиться, да, чтобы... А у нас пожары возникали, которые нужно было обслуживать в том же Хабаровском крае, это за 1000 километров. Вот как раз этот острый вопрос, который необходимо решать, чтобы избежать той ситуации, вот именно с труднодоступностью этих территорий на будущий год. Манистерге дойду премьер-министра Россияға қалан содулын туратыға балығынен ұрытта. Бұйыл Россия 9 субъегары уға бары білетінер. Мишустин әтерінен ұрыққы кемге 5 сылға бірді қаланылар боллағына білеген сыллата ұуттан әмсағалилер экономической қорымды тақсыр. Уху келінге 37-те ұуыны тұтар көміскүр аналлағы бұғыт тұтылуқ тағыттан ұуының кетері оңғылды бұд. Білеген етінне сөпті контрол ұлылан үлі бұлан нақтық барар. Саға сиренетер бұллаққа өәе білуге бүлі өріске бұғыты тұталылар. Өрістерге әбе гидрологической постыры ағыға болғымты ұрылуға ден Михаил Мишустин әтті. В борьбе со стихией, главное, если это возможно, конечно, действовать на опережение. Поэтому на защиту граждан от наводнений правительство выделяет существенные ресурсы. В трехлетнем бюджете предусмотрено 15 миллиардов рублей, по 5 миллиардов ежегодно. Они направляются на строительство и реконструкцию 32 защитных гидротехнических сооружений. Большая часть, 23 объекта, должны появиться в дальневосточных субъектах. Их протяженность достигнет практически 170 километров. Итенне Михаил Мишустин искенем тиркини тутуга эби үпкөрүлүтүн өйөтө. Илдар Хан урагай тиягар тедирге 2 миллиард 6 миллион солкобай эби надатын итиндерде. Мантан 2 миллионтан тақсата обурдабанына атылыгы барыга. Эбиек билген сеттон хетте бирген сиппит. Премьер-министр Туханнак докумону белемнен сыл түмүктенер дери экспертиза түмүгө тақсы биги доробия харыста болун тутуугар көмөлү жок беткен коруйдата. Манитеңе ытык көл осколатын тутуутун федеральный үбүлэгинден үйір бапруғы өретерге сұрдықтады. Улыс кенігер интернатта 405 меселі ақсаңа сколаны білген қарбақ тұрқтақ осколын ұғыр тұтықтыра. Оттон айти паркаға премьер-министер кетті көрсі хүйге резиденнер артикаға электронны үйінгіні оңыруыны тұпсырарға, онна интернеті туғаны санатын сүйіз түгіл күтчатарға тұғыламыт бірайығы білгенерділер. Итенне сақасырын артикатығар цифровизацияны келдеріге федеральный бюджеттен үбіләйіні тұрғырыстылар. Михаил Мишустин сақасыры айти әйге салатығар дойдүрдінен инники көңге сылжарын көрдірді. Регионлар кітта бастықы местеген кейірсе ғыд дейді. Әйге опы күтін үші оттағын әрі бұғытнан болбаққа қанлық
кастры тюгерар тугунан толкуй дохпетен тоголада. Итенне дойду брабытылыстыватын бересидеятелегер сахасырны лохты охтырын сылыр гече сибейхе оғыру отаханан қачиерга аналлағы бірайегі білгендерділер. Келер сылға теплица комплексыгар 2 тыхынчы 700 тонна оғыру отахын үйінерер сұрып тұрар. Уху келіні онна Артиканы сайынныры министер Алексей Чукунков, уху келіне ты қахайыстыватын сайынныры тухуланар бірайектары білгендерді. Очень важно, если смотреть на стоимость продуктовой корзины по стране, вот как раз мы примерно Брянск, да, вот те регионы от самых дешевых овощей, и поднимаясь, вернее, вверх и вправо, в сторону, в том числе, Дальнего Востока, видим, как дорожают овощи. Это очень важное направление, очень важно также, чтобы инвесторы приходили в этот бизнес, и без сомнения, надо поддерживать развитие такой инфраструктуры, и если мы что-то можем сделать для этого, ну, просил бы вас также проинформировать нас. Будем развивать дальше это направление. Решение, которое сегодня мы доложили председателю правительства, и Михаил Владимирович поддержал нас вместе с Министерством сельского хозяйства, мы разрабатываем программу приоритизации тех продуктов агропромышленного комплекса, которые оптимально могут производить сами дальневосточные субъекты для достижения более полной обеспеченности, доступности локальных, качественных, экологичных и более дешевых продуктов. И будем предлагать в правительство уровни поддержки таких приоритетных продуктов. Надеемся, что типы проектов будут расширены. Усалдан улуухун мүрүн эхелегер быйыл тогугуон сетте же кийинтен ититиге холбону. Жахалта же от коммунальный кахайыстыбатын серге чаахны кочулунай даркытта өксөлөлөр сихили келер сюжетка. Мүрүн эхелегин жахалтадыгар чаахна жээлактери итити ситимигер колбуртын бопорос болар. Ол күндік бұйыл бұрған сәденетін елін өттігір сөбі 5 дені сәргі мұндабы бүхілігі олысшы кентен істетігі аққыл бұнықтыра. Кентен жәлері сылыер жон өрі мақталлағы болалар. Етенді оғы қамды түсі болы бітілер. Еже ордық састау жонғы тұхала. Аны боланы соғытауын бұлырын күстілі доқпына мөлен министрасиеті Олар дебиттен бара санаам суа бэм болту тоғыз сылы бағалар бүтебер үшен байтын оларам. Же күхін тоғыттыр тұмдығыларға сылас болара сыбарсы кәппетністі құлететтен опытыттан тұтылықта. Үтін әппетніс надам ол болады. Бөл жүн бөл тиян. Үті болаттырын болырын үттілілілер, опытта болаттар. Сыбарсын болуыскен дейма дейм. Кені тұстылымның кәйер. Ол мен илья Мөрінехілігі чағыны жәлірі кентені тетігі қолбурға тегі бұспаққа үрелгер бұланнақ. Администрация түттен әлгі бұланмыдығыр бұл райыды мұл түйірбаға бұл сүйсетті ойынша чағыны жәлі бар, оғынна тұла тұрар. Бұл оңынаттан оғы армонден чағыны тәліктігі тәлілі әмбет салан көчөліне тұтамыд, оны білегінге үлітірі көчөлі қалбыталары барлығын қобы бағанақ бұд. Оны бұрған елін әттігер әмей 105 жыл бірің нетургіна қаланы оғына тұлла тұрар. Бұл ұларғы тәмей бұтымыз плюс тәреттің талғы өлелі әміт. Әмей саған көтілін тұтамыд, әмей тұмның ұлақ, ететінен қачы ер бұланақ жауды. Андойды тәтімдіңдіңдіңдің сайдарын тәңгәне әлек пүтігер оғы қотта өтчі сырлата ағаян ері үйерділер, бұйыл ететігі қолбынықта қығылар күхін жәлері сылас боларғыр әренерлер. Аян болып көтін сақат үлбейден әті ұсалды. Бүкіндерге аммал ұғығар Сибир сол көрі өчітін әмтәтілер. Шылқапыряды суық ұңғырар өлі абаған әлеген жамыш астығар түхінші сүйіс түрдің ағыз ғасырге ұтылынна. Тәрәхінне құлаға Тамара Сметанина сұрытта. Сергей Рогожин хамандырдах үскейттен тұрар экипаждах Ан-2 анал самолет жам участығын үстігіл көтін әргетчі әмтәділер. Әмтәхін кларин кеден үйіні өлірір анал химикатынан ұтылынна. Үлі қайдақ бұғылақтық барбытын туынан самолет екіз пилота Алексей Кузнецов бұқырды көпсәді. Обрабатываются специальными, ну, смесью химикатов с водой. Это все замешивается в баке, который установлен в самолете. И потом через распылители, через штанги, с помощью набегающего потока помпа нагнетает давление эти уже смеси. И через форсунки все это распыляется на лесной массив. К
Кетен көрүтүмгүнен манны каюрга кутталуу өскөтөр солкорячы курандил камигер сүрбелий сыл болу ола өскүребит. Ол курдук буйын аммага оны сылларда хап Покровка болугур нелектрин территорияларга тене сылжыбыт. Этенне кетенчы сыллаха абага бөтүн амма чыкыр нелектрин күзге хари бүдебит. Маныха манна сыллата ойур хайстыватын лэттере кетен көрүлетин ыталлар. Манны кемтэхэн антын бу бехибилдери битнен баланнанар, спышкаларын биллах битна, бехи специалистар бытлахсаннар, бир маска тэхэ шолкапарят парын ааганнар, бу оксайенин бахараннар биллереллер. Антын эхилги хылгар уже булеллер баланнанлар. Тона, ханатан этеребит боллахына бу икитыгин чахалларда спышка эмияманнык авиационный способынан эмтенли бите, ол үлелер результат тахтык аспыттараген. Билигин аны сулгачы уны Самарсун электрин территориятыгар Салкориячыл бәйбите билетенмет. Манна анал кумағылары толорон тустақ сирге билдердилер. Онтан әмтәхін ытылуыт сиригар атырча хайын сүрбе сәтті күнігер дейри сирахын хамуяр тәлләддир бабуллан турар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Якут лес ресурс таттатағы филиалын үләхеттері бригады тәрінен дайым матыгар отту сылжалар. Бұйыл от кемчі сылғар маннық жаханы улу сұйытын қайысты батыгар улахан көмі болар. Оққы бұланы Парасковия Татаринова білісті. Аластыр Куранна тақтырына таатты жүні бүгі сағаттан амма әбе бұяңна қытылғар кейрен отторын бұлыналдары. Бұйыл ұлысқа бірді сірі қалдар баққа сыл тақсыр оту бұлар сұрып тұрар. Якут лес ресурс тәрілті лөхеттері бұл суылы ехе суық серге кәлбіттері неделі бол бұд. Тюрдынтын тақсат онны оттон бұдтар. Күн жыл тұран бердіғыны үс бүлір үйінен бір қытай тұрақтырынан 205 тонны оттур сұрып тақтар. Икі оқсар тұрақтырдақ бұд, оны бір қытай, мұнияр, оны бір тұрақтыр ұрылынур. Қастағы оттамыққа тұрбы дәбет. Енденгенден сірі ұлары бұд, тосты бұд, онына туға талаға да бүйінен қал бұд. Оның білігін беге оттамы сірін көнерім бұд, наурод үшігей хері ғонсты құтымба қарапты. Онына үшігей кәнағас кетінде оттық қосәптен бұд. Улус оққы бұланы бейхенттен тасабырығын туол бұд. Якут лес ресурс тәрілті бұ отын улус ехеттен тахарбаққа атылырығар кәпсетей барар. Бір улыған қығалға тиейге болар. Онда правительствоға қолабұрту әйін тәбін хүсті оғында үші бай ұрақ бар. Ол бұлана исқоғына жа алтта көстен ұрдық хирге отта отоқына, онына келінлер транспортер өпкетгер көмілі өлілер. Бұ маны тиерге кәтәқтір дағыны, бағынайдыр дағыны қолабұр, ол көмі бар бұлана ұлалар ғарды. Оны үйті наға көмілі ақ жағыл, хүсті оғында ұрақ басынавленге. Оның ол оғыранды күті хиддер бітігер, бірағалы бұт хиддер бітін. Бұ хирге оттан ұл бата, оңтан тақайыл болды. Кірі ланқалақ, нечего, ланқалақ тұтушы үйсір. Оның бұдды хиддер бітін оттыр бұтығар еті, үйісті оғынна ақпасына өлене қаян өлелен әді. Уантан тақсасыл оттамадақ сер бахар тұрарғар ұлахан құтталы өз кетер. Бір күм от түстері ланқа күлі бүретчі ұмайыр құтталлақ. Оның бары өттіктен олыс көжі үстәк үлі бара тұрар. Параскөбе Татаринова, Степана Тастыров, Сақатил бейдінете, Татта. Чырапчылу ғынарғылақ нәлегер саха фильтр терілте ұғыр астыр оборуды баняны тұруаран олықты оқтырға жоғын бәләғын ұрды. Үгі сыларға кығылғаны көрсі бітін әлекке сүйді суолталақ түген тұғынан Анна Семенова сырдадыр. Чырапчылуғын арғылақ негелеге ұлыс кенеттен 17 километр тейсті сыдар. Манна төз үскеріңі кейі төл бәлен олырыр. Олықты оқтыр үгі сыларға бір сүрін кағалғалара ұрас иеру. Бар кығылғаны тоғратыр сылтан негелег аға бағылға сүйрен көтін саға фильтр тәрілтті көметінен ұрас тұр станцияны сұтортағыда негелегке ағылан тұрдылар. Бүгін бейхі бұ чырапчылуғын арғылақ негелегір арас ұны қатсер обырудығы некелен полностью туран үлетін ағалаты. Бұ бейхі күті ғытыр негелегтерге үріға үріғе ғоқ жонларға үрдіқтін кығылға болар. Оның оттан бұ саға фильтр компания ұлғанлық мақынайқын бағырын. Бұ тәріл часқа 205 литрі олы бетер суққаға 6 куб ұны растыр кіқтақ. Оборудование полностью автоматизированной, защита от перелива, защита от сухого хода. Жаннор по мере потребления бәті үлелір, тон толлары бәті арақсан қалар. Расу кихи доробиеті чеген болуытығар сүйріна ролы ылара білдер сол. Онын олықтақтар бүкін үйірілері мұңырысоқ. Бұл ұбаны дегінен олық наға бейі проблемалақ бұд. Арас ғыры той бұғы бар. Бұл дұробия наға тұғалақ дейін. Мен наға бейі детсаққа, детсат оғылырғар, осколы оғылырғар бартыр наға тұғалақ, нәхіленіңе бартыр тұғалақ.
раз укельбитин мин на махтанавы нестинник титик. Он на холобрум бибихи кандяждяннар нар подвалтан мустанан улар бутынды кайбак болбидяннарга маннугу укельбите бросто хайдары на тухалах он на инники өттүгер бияха перспективалях вай босу дебихи кэлэн улар бутыгар. Бұқұрдық күтігіне хелек бір қалғата бұғарылан әбей үлі местеті тақсан олық доктор сайды солығар бір қырық ардығыны оңырдылар. Анны Сменов, Андрей Ларионов, Сақа телевидениеті жұрапчы арылақ. Климат сылыйытығар жайыр құхаған салғын әттіктерін өретер сайыңы қону осқолатын өлеті жүкізгай қазағланына. Маннан аңдойды бес регионуттан әйдер үшін әйдер кәлілер. Тәрәхін күттіл ақтыра неделі ұстата климат сылыйытын үшінші еқтірі сирттен тақсырсылас құхаған салғын аңдойды үрдінен бара тұрар климат итейтін қас әме бүк түргететерін үшін әйдер білет әділдер. Көмілігер ғастар, парниковый ғазиден. Сүрбітіген сұласкілдерің маған тәптері космос көтеніне бәттір. Онтан себәстен сүр сұлыя кеймірі. Ол ғастары бүлін үйеттерге аналылан бұл осқола. Бұл маңды бұл сұлыйы, конечно, келемені күттеміне перемой себәстен. Онында бұл қолы бұл сақа бұл үйбеттіңі үйлері, бұл бағардар болалылары, ол бағар үйдіңі бұл парниковый ғастар. Әлбірақ үйелер қолғылығы бұйды ғастың үреннер қалғылға таққар бұл қалған сұйы күйіске жайалылар. Бұл шерчетінен үшін айдар кейін қораттағығар барлығына ұқа станциятығар тақсан қалған сұйытын үйретер прибордары кәтен чинчен көріқтірі. Чолан Россия құтығылу үліңе өттігер соғыс соғытық сақа флюкс нет ден климат сылыйтын өретер системе үлетін білсектірі. Бұ станция қазда сылыстата айылға олар ейтін климаты кәтен көрір. Оның сайыңы қону осқолатын күттіл ақтыры, құхаған салғын әттіктері тақсыр түрі өтін есеғіттен өретектірі. Ирбеттіңі Тоқты консервируйсы кіне әтір. Әні бұл әні ол үйтбеттің білі үйрен бардағына, ол үгілерот асовадис болын, әтті-әтті қалғыңға көтін таққар. Қалғыңға көтін таққар, оның бұл әні әтті үйтбеттің үйтті бұ үйретті, парниковый ғарстар үйретті олық тоқ бірге барар. Уға барбыт жаңыл ұғын ағам састы ақтыры республикатағы реабилитациялыр кенге дұру бейларын жәбдігірделілер. Атыржа қиын бастығы күн үттен сағылан сүрбе өз кейі әмтенен тағысты. Күн бүгін томтор остолба бөлектеріттен, онына Верхаянскай қораттан бағылар. Кенілер күтті Екатерина Мосова көрісті. Сарсердаңы ингентелях ағылықтарын астына ағаан баран реабилитациялыр кейінге дұруобияларын чәбдігідетшілер аны кабинеттарынан тарғағалар. Анна Иванова манна 15 құнықта ата кейбіде. Верхаянскай қуарат төріт олықтауға тыыны гимнастикатын көтіппет, әдесейіні үлбер қосқа, онына бұ әрчілер салаға қаянда сылдер. Олейін кәлбітіне ағар бұдан сұйдамсыян, жарғатын ұрыта ұғараан істіңмек мақтанар. Кені Верхаянскайға чағынай жетін тілге етігер ұғы қалый бұта. Жебір, науынлық, анығар кербет аға болан баран, әні дән теплисті мейін бар бұта, құттосқа мейін аңара бар бұта, оны ұғы білігін көмі берәділдір үй, қатшығынның бербіттер. О, бестінші кейіп білі, мен маңында кәлбітім көнді. О, әнігінен, ғынянан қаяң бар әнде білігін жебір, бар ұқтақпын. Жаңыл ұғыттан реабилитациялыр кейінге отайыттан сағылан қолбан сүлбі өз кейі дұрғобиетін бұғыр көтті. Бісірегі алты кейі сытар. Әпті? О, қаладес. Кенлер қайдақ туғы әмтенелерін барытын біраз тұс-тұспа анаан ұйар кәрдер. Ортатынан бір чәрдігілдер жарыққа сүйілбәтші мүніте сылжалар. Ағам саста жон бұй әргетерапия салатығар әмесі білен жарықтан алылар. Кенлер маны үйлерін, атақтарын, имитен, қамсаттан. Оны бұ арас обрудованияларға жарықтанан көрелері, істелері бұдан тұпсар. Оны өйгі тұтар жағырдары әме сайдар. Қолыбыра бүлген бұ күл жағас, үкілетінен бұ көліғені 5 минуте әргеті олырыр. Реабилитациялыр кейінге тұхалақ тәрел араға бар. Никита Прыбецкай атақтарығар ұғын құрымы саппықы күрдуы кетен ұруы бұна
машина 10 минуте сытар. Бүкен хигер қалын таңас ихиттен бобута ылан, ханын эргирин түргететер, тымырын кенетер. Никита жаңы томтыргар олорор, 4 сыллағыда тымыра бұха баран 2 группалақ инбелгит болбуд. Реабилитациялыр кейіне сытан бұдан чепчевит. Палата бұты өспіт, нюрбағын тармин, дұрый бұрты жүй, массаж, ОПК. Физиотерапия. Уғы бар бұд жаңы жона әттірі сейінлері әрі болбатақ. Истаналыра сырдан көксілері кәңгер. Мантан салғы саң жылғы дейірі түхімақтарынан араран, оны кейіне келдерін әмтектері көрі өқтері. Бұл болына кендері ғозаданиянын министерства направлениетінің лабыд, онына обязательно медицинское страхованиянын лабыд. Ото восстановительное лечение ағылар полностью массаж, ЛФК, эрготерапия, онында кендерігі та психолог үлелер. Құтылуыз жана бор басқа ортатынан 10 ағыз күн әмтенен сирейден қарақтын сырдабыттар. Оны баға сана кенегетігер тейілі бет мақтал сұруқтар туғылулар. Үтует ұллары аға-аға реабилитациялыр кейін үлеттері өреллер. Жаңылу ғығар ұға бар бұд күріс күннер ұмнылан нұс қас олық салалла оғыстын дейілер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Юхе білуылу ғуғар осқулалары ғуянныры саңа өйрек жылғар білемнелдер. Бұ күннерге Роспотребнадзор үләхеттері қаз бірде орағай ірдебілге төхеп беттерін көрді. Салғы ұлыстағы ұстар білік бөт. Білемне әбіт сөжеті. Икіс нөмірді ғағыр осқула ұлыңқы ұғығығар келбет үлдеттері көрсі біті. Оның себәстен ұрастаны, қымыну, үріменіні үлетіне сайын ұстата тоқтабаққа ұйпытыра. Назорны сұлыспа үлеттері қаз бірде үйренер қоху, осталы бойу, салалары от ұу сетімнерін қайдақ тұруқтақтырын сихілі бір-берке ұйттылар. Бұл болнаны бігі ұратығыттен местебет үддақ қырағас болнан бұл бірері класс кампылығы, басты класқы ұлабыт, федералның қозасыына үйретірі стандарттар, үрдебілдері күйірені херінен бігі оны қайдақтаған әргебектерінен қайын сетен қолыбыра білімлік қықпысы оқ, үрдебілді үрдауынын аттылар. Оның болнаны қолыбы сылайы бігі үрдебілдерге петтәбе болуыд күйірені хер. Оның табу жегінен үкіс нөмеді асқолыға ғаңа бектір тұтуғынан боп бұруыды, сұтықты көтіғырға мен әна бар әп болды дейін өн. Тоғы дейті қа бұ үш-үштен таққа қолыбыра жылғата бұғарылдар болады. Онтан үтірдіс нөмірді асқола арай саңатық болан ұлыған үрменлері бар батылар. Кыра түмік білімнені қомыну үлелерін ұйтасыл жалар. Манна 2 магнайғы класс өраққа керекті ақты. Кенелер ұратылары дені гендеріне өраққа әхіне тұтуған күз оны ол оға тұс-тұспа үйренелер. Осқолы ұтаттан бұл бүгін кәлін құран бағдылар. Хаңа өраққа келгеретін Оныңтан оғылыры көсірге бөлімдет. Вакцинация тұм бе, бұғас санитарына бізім бар бұпыт, ғымы егер. Оныңа бардың бірі допус берілдіге бардан вакциналарын бұттыра. Оныңтан бірі өзі бұттар, әрақа бұттыра. Оныңа бірі метод бұттақ, бейрікі кей бар. Ұлғызы қаз бірде осқолата, оныңа оғы ұғыянлара, үлелерін сағалылара, ұйан арары қалыла. Оныңы білімдені, сұйу, соту, көстер, ғуя турара, білі көстер. Анна Босикова, Валерия Золотарева, Саха телевидениеде үйәбілі. Атыржа қиын сүрбі алтта сүрбі әтті күндерігер. Регионлар иккердыларын ағы бәчә әттергені кетігінші сүрбекке бұстапқа жарбанға болуға. 11-сті күлін ұтылар далағын ақтыр әйін Саха асысыр тәрелі біте сүй сылғырананы. Жарбанға Республика тәғы ұғы күлінге Россия тағы бәчә әт ұрынығын күтташыларын сетімен бөргөтер, етенде үйнер көлінеға кенеге солтатын, онына ағы культуратын үрдетер сұрыптақ тәрелер. Жүкізгейгі арт сетім галереяға талағына құдығынюк Наталия Винокурова айыр үлетігер оны сұрдық керегер аналлағы сұрдық сұжайден бұстап қарылынна. Бұстапқаны Наталия иетті оны доғыттыру тәрейді. Манына кейін көріге әтті онтан тақсы үлет ұрды. Олар орталырғар акварелінен әрі сұру юлары болбаққа графиканы әме көрек қосып. Наталия бұлырын күн сириттен көремміте, сорақ үлелерін ұрықан ұрыға ұлара сылжан сұруй бұта. Белонны оғыр сақаға бастықы виммелбуғ дені оңырын қалыр бұта. Ола ата сұруға бішіге суық аңардас қартыналарынан кенегені бешайтып біте. Бұстапқа бұй бүтер дереулелеға. Олыс таланына бұлады бұтуаққа құрылдарын күрдің бұстапқа тұғынан құрып бұпының күрдің жігіте біліңе бар әдер қодығын үктірттің бұл бейдестері ғамай таланына ақсағылқай үлі барта баппата
Үлес ынылың нағырдыры үгі сүті өйді білләқтір. Сонтарылуғын көкіні тұғары сүрбе тоқсы сылын үләлер агрохайсқалақ лағыр тұғынан Ольга Захарова білімне әбі сюжеті. Быйан лағыр агроскола кен тұттута, онна доходын сүрін күхата. Быйыл лағырға үс сезонынан оғылар сыннянылар, онна үнәйіні қарайыға үләләділер. Месті мәлде бұл Местейн, хохполачорорес, он то ноду килятачилар, че он то ментен келеллер менне, кораттен де келеллер, хотуттен келечилер, холовра. Тох таустан алтаре ходже, менне. Бастан тох аги бит, он то бир мидас мотор, он то улели баран, он то улеттен келен баран аги гим, он югу нат мен бука хасе час, он то икиттен тептер баран уляга. Производственный уректехен мастера Максим Павлов лагарга сол буллуват үлехит. Үле оғаны етіге солтаты улахан, онан үлелер сахулатынлары ханада ден туссан алақ. Бұл школаға 2-12 ғылттан бұл ағыр көрелеймен. Онын ғол тек әрдіқынан бұл үшіген дегілді дейр оғалар, уректергер үшіген болыпдар. Қаттықаты 14-діттен үлелетілдер көңілленер деп атты. Әтіне қайдылар ағыр еш, күттатарлар болыр, 12-діттен қайдылақты. Он там мало тяпкин, тен уйнихай надо. Уйнихай батахана хапыстан, дельби, енили полакалар. А так, тюрген байтек, уйнен тахкадави хапыста. Хамалахана че батчейн курду полаче хорокко. Республикаға билдер үлелек кокуну агросколаты нерсылларга Николай Иванов салай бита. Сорок сылларга 4 миллион тие дохоту ахсаллара. Быйылда уйнайлара элбек, 100 га хортопой, 1 га хапыста, бутархай культура уана эбетин, сылгыларгар анан 5 га эбестехтер. Бу хоч оттугер, он бу деревинага атылы бит, он бу скола территорилерин бу чугасты бар, он ого территорилерге договордан оттуттара бит. Оголар хамнастарын бу лагар гүлелебиттерин Центр занятости нынче договор дахан тюхеребит, он на бейвитеме бу киби тюп качыттан эбен бейревит оғылыр бутыгар. Сарсыңыттан қапыста бұғыта сағаланан атыға тақсырын кетехетчі әлбәк. Ольга Захарова, Радамин Сергеев, Сақат Елебеденете, Сунтар. Кейхәңі сонуны манан түміктей бүт. Салғы дойды премьер-министрі Михаил Мишустин бүгін ойыр бахарын боқсуға, онна қалан тахар бұтқорым нютын туаратыға үйтпіт мүнеғын көрін. Күрсе қадері.